Jesus loves you. Hello, hello. Hello, testing, hello. Alanga um, mipi ho jouse. Hall sung lang in lut dam tauvin lang. Program ding hi phat bop ding Mister Soikam Khongsai, phat pat taona, Upa Seine Emmanuel Church, India Emmanuel Church, phat patna taona mang ding ko tive. Tao tive. Hallelujah, hallelujah. Ka Pau deitah vansang pena cheng hung jing ka Pathen u. Ka chennau, vannoi leiset khovel, upa ho, minister ho, conduct ho, ho lamkai ho, ka bonchauva hiche lhansong doh a kipa thanom a damsel a chai thei dinga nangin neimangcha dingin kahung taovin nakhut a kahung kilhan u ahi. Minister hihen lang, conduct hihen lang, insung mi hihen lang, houbung mi, na vahchoi na lasa ding ho, tilkhouna thusei ding ho, mipi ho hung toukhom ho jouse Pakai. Kipa thanom a damsel a hiche program mang thei dingin nangin na Lhagao Theng nei kaihou un lang, lungmonna nei umpi un lang, kipana nei houpi un lang. Hiche phat te ho chai thei ding kabonchauvin damna nei pen tin katao u ahi. Kapana ajona chan geiya na khut thenga eiboppi uva phatthei boh dingin, nang kichoisang nang loupina changin tin, athisan mantam pen a eilhep pau Pakai Jesu minin kahin thumin ahi. Amen. Abanin, song hondohna kin Reverend Lamkhosei, Headquarter Area Pastor, ama phat pe tive. Phat chomcha houlimna lhangpi neokhat ga nei u hitin. Tuni thil kibol ho hi kum tamtah ana che ta, mihem hina a ngaicheng ana mollimsa ho, ngailutna jal a i insung, i hinkho, i lungthim a cham jing te ho, kamsung in aphondoh jou lou, phondoh theina dinga tunia haosapu in hiche laiya thil khat hetjingna sung adonna ho, hiche kin a i umnau le, kei jong hiche laiya hiche kin a pang dinga deisahna kachan jal in, insung mite ho jouse chunga kipa thu kaga phongin, chuteng le hiche kin a hung lha ding, hung lha, jet le vei a, nai a le gamla a, minu mipa, sah le lhang a, nabonchauvin Pakai minin salam kahin bol e. Songphu, song kiti hi leilam a dingin thil jouse hi apha kiti jong hi guarantee aumin, vannoi leiset a guarantee seitheilou thil khat chu song hi hidingin ginchat aumin. Ale song hi, tuni in hiche song aum jing ding, deisahna jal a song hung kiphut na hin, eiho kiu jing ihipouvin, thina le song kiti hi eiho kiu hilouvin, mi masa hon jong abangin ahatnau melchihna bang ana bol uvin, abangin asunnau melchihna bang ana bol uvin, Joshua te hon, Joshua bung 3 lam ivet le, Pathen in kidang tah in eiumpin eipui ti melchihna dingin Gilgal mun a chun song ana phut e. Chuteng le, Jacob in aupa a kona ana jam mangin, lamkim lah a kidang tah a Pathen toh kimaitona aneina mun a chun, hilai hi Pathen vangam kelkot ahi tin, agehna a alukhap song chu alan, song khom khat ana phut kit in, melchihna, Pathen toh kimuna mun melchihna khat ana bol e. Genesis bung 19 na ana potdoh. Insung khat ana kikehsoh nau mun a chun, Lot inneipi chu Pathen thupeh nit louvin, adalhahsa Sodom kholam anung ngat laiyin, chisong asoh den e, ti thusim akimun. Hi mihem in ama lunggel le ngaitona a ana bol hi hijongle, Pathen in ipi lampi pen ham khat na, tuni chan geiya Lot inneipi chu hiche hi ahitai ti thei ding akoiyin, ana semin, amaho phe le bou a imu thei diu umsun chu, hiche laiya hin song ahung kijih tan, hiche song ho jouse hi, hiche song hi, hiche a min chong ho jouse, thakhel a, a-o khel uva o a pang ding le, alim khel uva lim a pang dinga imu thei sun u um chu ahitai. Hijeh chun tuni hin, haosapu in, hiche ho hetjingna dinga a insung mite toh, ngailutna jal a, angailutna insung mi, ana mollimsa ho, a-o het pha talou, amel mu pha talou ho, ama lungthim le insung mite lungthim a cham jing, hiche phondohna dinga, hiche song ahung phona toh kilhonin, tuni hin, hiche song hi hong dingin ikigong uvin, tuni hin, isopite ho, inu ipa dol, ana mol lemsa ho hi, tunin mun dang hoi mai jouse a hol jong leu hen imu talou diu, imu theina umsun chu, tunia hiche hi, hiding ahitah jeh in, achunga hin amin ho jong achung tan, hijeh chun, hiche song hi, tunia amaho lim le mel a um jing dinga, ideisah nau toh kilhona ibol u ahin, tuhin, hiche song ho hi, hondohna kin inei diu ahin, Pathen koma taona chomcha hon nei inge kati. Ka Pathen, nikho le phat cheh ho nang neipuina jal uva, deisahna jal a hiche kin a dinga, ngansi kaina toh kilhonin, amun te ho a kading thei. Akhatna dingin, Pu Limkhoson Haokip, 1918 kumin napengin, 1991, tarik 20, 29, lha 6 in ana mollimin, Gollhang Sonkhomang Haokip, tarik 20, 1974, nikho 26, January lha 1 a ana pengin, 1997, tarik 8, lha 9 in ana mollimin, Gollhang Sonchung Haokip, 1985, tarik 22, June lha in napengin, 1999, tarik 21, ni 10, lha 9 na ahinkho ana mollim tai. Hiche chengse hetjingna dingin tunin, Jacob in angaitah aji chunga puldouna ana phondoh a, lhansong tuni chan geiya um jing ding ana phu bangin, hiche a hung min chung ngaicheng ho hetjingna dingin, hiche song hi tunia kipatna asim jousen, amu jousen, chunglama Pathen loupina, tonsot Pathen ahetjingna ding le, leilama mihem le mihem kikah a kingailutna gui simdoh le mudoh a aum theina dingin, Pathen in phatthei boh hen lang, hiche song hi keima Pakai lhacha hina in, Pastor Lamkhosei in, hiche song hi chul louva pah jinga um jing dingin, Pa Pathen le Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kahondoh ahi. Milun Limkhoson Haokip. Ajo in anikho le aphat ho isim tauvin. Sonkhomang Haokip. Sonchung Haokip. Neikhoning Haokip. Thangkholal Haokip. Hicheng hetjingna dingin song hi ahung kiphunin, ahung kihongdoh in, nangho jouse naum tapouve ahinla, kalunglai gil uva nahing jing uve. Ijeh inem itile, Adam a mi jouse athi banga chu, Christa a mi jouse hinsa a um ding ahi. Corinth thot 1 bung 15 chang 22. Adopi, mi Reverend Lamkhosei Singson, Headquarter Area Pastor. Pathen in hiche song hi asim jouse a ding le amu jouse a dingin, aloupina phondohna ding le ngailutna hetjingna dingin mangcha jing tahen. Pathen henga taona hon nei inge kati. Loupina le jana dimset hing jing ka Pau thengtah Pathen. Tuni in kum tamtah ana che tasa loi jong um, amollim sa ho, insung mi ngaicheng ho. Hina in ka ngailutnau ka lungthim uva, ka insung uva acham jingin, aphondoh theina ding hin ka phong seng pouvin. Mi jouse jong ka seipeh jou thei pouvin. Hiche laiya hin ka sei ho le, lim le mel a amu theina diuvin, Hiche lai mun a hin, song kahin tungdoh in achunga hin amin ho hung kijih in, ka Pau thengtah Pathen. Hiche hi keu dingin, hiche song jong hi lungsetna mel song pui jing thei dingin, chul louva pah jing dingin nakhut a kahin pedoh in. Nang loupi phondohna ding le, keiho insung lama lungmon lhamonna ahi theina dingin, kalungngai kalhisonau banna dinga, nathilbol theina hithei dingin, lhagao lama dingin jong vang neibohpeh ding nakoma katao u ahi. Amaho aja ho jouse a dinga, naloupi kiphondohna hitheina dingin, naphattheibohna hiche song le insung mite, nalungsetna houpi a umpi jing dingin, hiche song hi mangcha amu jouse ahile asim jouse, nahoupi nathah toh kile thei dingin phattheiboh dingin, nakhut thengtah un pedoh in, hatchungnung Pakai Jesu mina neinga kahung tao ahi. Amen. Lenem ga pu pi ti ve. Pathen, ngailutna vang ho, leinom vang kho, chenna hong sunga. Ngailut cheng, heching na lungsung hi. Tuni hin kahin tungdoh uve. Nasing sung mite le na ngailut chengin, nangho jouse kahin milkhouve. Lunglai gila nahing jing jeng uve. Jailan kahin oichim uve. Kachim tauve, leiset khenna gam hi, sopi khensa, lei cheng te le na. Chung van Jerusalem thanom a chu, kimuto dingin kaga jot e. Nasing sung mite le na ngailut chengin, nangho jouse kahin milkhouve. Lunglai gila nahing jing jeng uve. Jailan kahin oichim pouve, o Pu. Chimasa ngai cheng topa anga, leiset gimna jouse beitan. Mite le na ngailut chengin, nangho jouse kahin milkhouve. Lunglai gila nahing jing jeng uve. Jailan kahin oichim pouve, o Pu. Lunglai gila nahing jing jeng uve. Jailan kahin oichim pouve, o Pu. Loupina Pathen chang tahen. Inneite phat, phat pe tive. Nikho loupi tah Pathen in boina imacha umlou jeh a, khosunga thi le man, hingjing imacha umlou jeh a, hitobang phat pha eipeh uva, chuteng le sopi u le nao, nu le pa, adeh in social langa leader ho hen lang, hou langa lamkai ho hen lang, houbung church langa leader ho hijongle, minu mipa nungah gollhang, hitobang phat pha eipeh u, i Pau Pathen chunga masapen in kipa thu kahin phong in ahi. Lutcheng ti chomcha song kijih hin kalunggel jouseu aphondoh ahitan, Pastor pan kipah tah a eiphondoh piu chu kalung adamsel in kakipah in. Amaho changseh um tapouve, ahivangin la lunglai gil a akimangngil poi ti chu akitahdoh kit in, hijong chu ihetsoh kei diuvin katahsan in. Hijeh chun, tuni hin vannoi leiset a ingailut te ho hetjingna, Israel te khanglai hihen lang, ipu ipa te ho khang hijongle hitobang hetjingna song kidoh ti chu khamkham a kahin bol ahin. Hia hung kalson, milen milal, hou langa lamkai hon lang, minu mipa haosa, gol le pai hon abonchauvin kangailutna salam kahin pe uve. Kagomin koimacha ankam heilou hel a kile lou beh ding jong kahin tem sonson kit uvin, tui le al le lhacha hon abol dan dan uva ineh khom chet diuvin mipi ikimpeh tauva kahin tem ahi. Tuni hin chomcha kasei nom chu kapa thusim, kanu thusim, Sonkhomanga, Sonchunga, Thangkholal a chomcha cha kahin sei nom in. Thusei lou hel mi ahi. Asei chu sei jeng, asei lou chu sei lou hi jeng mi khat ahi. Hitobanga kidang tah hin khomang khat chu ana hi in. Kapa hi kapha langna tamtah amin, in mun lou mun jong phachompi na boldoh pin, ama bol ho hi khatcha kaboldoh diu aumpoi. Hichu kapa kapha langna teng le kapa ni ngailutna, ilungsetna chate ho, ina khoukhana ho, tuni chan gei kilhunna ho hi, nu le pa jeh ahi jeh chun, kangailutna, kamelmona hiche song hi katun ahi. Abana kanu hi, hitima chun Ukhrul District a ana peng ahin, asopi hi Matihang haosapu Hemlunpa ahin, teng le kanu Thonghoi ahin, nu Lamlhing ahin. Kanu le kapu hi athitan, tuhin kanu Thonghoi le kanu Lamlhing amin, amani hung tei ding katahsan in. Ama hi, kanu jong hi mi pontho tah, natoh bou kinga nei a, chuteng le hou ngaisah tah, akham kham a Pathen ana ngailu ahin, Tolphei gam a hi Pathen ana oi masat jeh uvin, Pathen oilou lah chun hesoh genthei athoh jep jeh uvin, ahung kichon suh lha uvin, Matalam Mulen koma Ngaloi a khun khu, in li in nga kapa te ho ana cheng khom uvin, hiti chun akham kham a Pathen ana hou uva, Pathen thu a ana kisalal te khat ahiuve. Hichun, Pu Lu, kapu, Pu Lun pa, Pu Hemthang, Evangelist ana hi lai hin, ama lamkaina noi a chun Tolphei a Pathen ana oi uvin, ahile Pathen oilou hon ana hethem hih uvin, hesoh genthei ana thoh uvin, amaho Pathen ana nung masat jeh uva hi, tuni chan gei a hi kihon lou, mithana kham kham them them kanei u ahi ti ho hi, mipi masanga kahin phongdoh nom in ahi. Kapa hi ahile, apenpi pasal nga ahin, atahpen kapa Songkhojang ahin, abana kapa Songkhothang ahin, abana keipa hi alai ahi, Limkhoson hi. Abana kapa Janglun ahin, abana kapa Jangkhoem ahi. Hichang chu ahin, kapa te hi li athitan, nga lah hin. Tun khat meimei amin, kapa Hem umin, ama chu um le hung dinpi u le phante. Abana 74 Republic Day nitah a peng ahi. Lekha jong ahin, Navodaya School hung kibol ahin, first batch a selection mu loi. Selection a hi serial number 3 a, in order of merit a ana um ahin. Ahin keima, pa hina kalhinlel na din, kana veng jou hih in. Matric ahin phah ding kum hin, katahsan behseh jeh a chu, gilou dinga kana gel lou le, khamtheina langa ana lut khan ahile, kahetdoh chu ana vaigei tan, kasem jou tapon, tuni chan gei hin kadip adam in kho kasan, ahinla alona jeh kahe tapon, hitichun 1997 in, kaginchat lou hel in jan in insung langa umna, hitichun, adamdoi, akhamna lam ana boipi pa chu overdose chu ana hi khan, kasep jou tapon, hitichun akicha hel in ahile, sei ding helou hin, tuni chan gei hin, abang bang le kamang in kamu jui in. Hijeh hin, anaote se, Nengcha hin, hoilam ahin, Sondinglen ahin, anu ahin, insung ahin, kum khat tabang hi, anaote ho ahin. Hichan gei a chu kapu le chapa chu, kachan in ahile, kakigel in keima mitmu ahi, ken kachapa tia kavet ding dol a kavet lou jeh a kachan ahi ti khat in kalungthim a themmo channa lentah kakinei in, ahinla, tuilungsa kile kit lou ti bang in achesoh ho hi ahung kile kit thei talou ahin, hijeh chun tulai khangdong inei ho, chapang ho hi nu le pa te hon asim dan ithem jep diu hi, tuni hi example khat a imu diuvin kadei in, keima mong mong in personal a ka experience ahi jeh in, hitobang khangdong nei ho, chate nei ho loi in, chate hi iti venkol a iti chintup dem ti pa hi, kei lhahsamna lam chu, tubana khangdong minu mipa mu ding ho loi in, vetkah le kitilkhomna inei diuvin jong katahlang nom in, tuni chan gei hin kamang ngil poi, hijeh chun amahon idalha tauve, hivangin kalunglai gil uva acham jing e ti kasut pa hi, adih chan a kalungthim a um kasut ahi. Hichu hin tin abana, Sonchung hi ahile kanaopa Thangkhou cha ahin, chapang ahin, seingai tah, mi phatah ahin. Ahile, apan jong chapa chang khat anei ahin, ittah dottah kabol u ahin, ahin. Tuni nikho tarik 21, 1999 hin, Christmas nai lai ahi jeh in, aveng uva aga potdoh le, pan kan langa, aloi ho, mi kina ho jeh in, ama avangse kha in, chamin ahin dot kha in ahile, ahinkho chu kahu jou tapouvin, lunghem tah in kabui uvin, tuni chan gei hin, kalungthim uva acham jingin, kamangngil thei pouve, ti chu, kamangngil thei lou nau le, kangailut nau vetsahnan tunin, hiche song hi, Pastor Lamsi ihonsah u ahi. Aban kit a Thangkholal hi ahile ka u Thanglun chapa ahi. Hiche jong hi chapang lekha them ahi. Football peh jong bol thei mama ahi. Ahile ama Kolkata football peh coaching ima dinga selection amu chu ache nom in apa vaicha behseh in asol jou hi. College a kai nom in apan adei banga chop lou, jou lou jeh chun, alungthim a kinepna anei lhom tah phat in, politics langa hung lunglut doh in, politics a hung lunglut jou hin, thingnoi a hung lut doh tan ahile, sangtah hung gei in, tulai a isei sei u, gollhang u, Military Council iti ho, MC langa hin, Cabinet rank akai touvin sangtah in, chi le nam sunga vaipohna ahin nei in, ahile, ama jong hi, apa jong amimon, kei jong kamimo lhon in, ama jong hi hiti mama chun, khamtheina langa, neh le chah kitup louna langin ahinkho ache kit tan ahile, ka in mama jingin, kalungthim seina pen le kakingapna, chate lah kamun pen tah hin Thangkholal jong hi, hiti hin, eidalhah uvin ahile, ka it behseh in, hijeh chun, hichangse beh song hi kidoh le phante ti hi, phat sot tah kaboipi in ahivangin, kaboipi jou pon, tu hi, kum tamtah ahi nungin hiche hi, ahung lolhing hamham in, hiche chungchang ahin, asong hi, marble plate hi, Guwahati langa boipi ngai ahi jeh in, kachanu tahpen Ningchaloipa Mangneo in, Guwahati a asut le asong boipi ho jouse hi Mangneo in, api le apu le anaote ho, asopi ho song hi, Guwahati a sutsan in jouse ready in ahin bolpeh in, alut jat hi 10,000 val lut ahin, hiche plate meimei a, akisutna le asong man ahin, hiti ho jouse hi, Ningchaloipa Mangneo Lhungdim ama hin lunglut tah in boipi a hichan hi hung lhung ahin. Le laika hitabang song pheng hin polut ding kiti chu thil bai ahipon. Hiche hin katupa Lunkholal Lalboi, Tintong le Veilhing chapa, ama in agari in Sikicha lut hel a in chan hin tong kakipah lheh jengin, Mangneo le Lalboi chunga hin hinkho kasumil lou hel khop dingin insung min kagel uvin. Eiman ibol theina kalval a in kitopina ho hi, hitabang ho, amaho thahat jeh a, amaho thilbol thei jeh a hichan geiya lolhinna tuna highlight kahin bol dan in, um intin, lungdei bangin nomtah in kihoulimna chu sei ding tamtah chu kakoi in ahin, seidih pong katin hisang chun, tuhin, insung mihon kamangngil lal kei nau, adeh in kanu kapa le naote ho hi kamangngil jou lou kei u. Hitabang mi ahi jeh chun ECHR Square ho loi in, Tuinom ECHR Square ho loi in, kachunnu ti la chu khat hung sahpeh u le kipa um inte. Nakigim un lang, asei jeng ding un lang. Tuna, u le nao, namel ho kamu hin kakipah mama jengin, ken la imacha bolpeh thei kanei lou jeh chun avel vel a kataona chu, an hi ineh khom cheh diu hi deium kasan. Adeh din, tuchung hi card kahom lou ahi. Card hom lou hi la, u le nao, ja hitabang thil kabol ding ahi ti hi, kabol ahin, adeh din kapu Ngulhulun, IAS retire, ama jong ilah uva hung thei jeh in kakipah mama in, kanu le kapa ho thohai tah in nakihe, keiho insung nagel kho mama ahin, achunga mipi masanga kipana kahin phong in, chuteng le, nao Langkhanpau Guite, tu le tua Churachandpur Assembly Constituency a ding dinga kisa, ama jong athu ahetna, in kalut jeng jeh in kakipah in mipi masanga chomcha khat hung ding ti chun kipah um inte, papa, Langkhanpau. Pu Lun jong lungset tah in mipi masanga khatvei hung dinpeh le. Hichan chu hin tin, tu hiche bana la, hiche kei phat bana hin, Thenning in phat chomkhat hin sunjom le, abol ding chomkhat um le kilou in. So, Thenning phat in kison in kate, kei chu kei insung program la pi na kante. Amasan, hitabang phat pha eipeuva, Pa Pathen kan thangvah in. Tulai phat jong mi hi aboi gam tan. Alen aneo, i umna chena hi kiseimo tah ahin, pu iman u ahin, ahinla tuni hin kavetna hile. Card jong kisem lou, ahivanga mi hiti jat te hon, mi hung umna chung uva, nei ngailutna ho, nei gelkhohna ho kamu jal jeh in, avel in, insung mi thakhel in, kipa thu kan phong kit in ahi. Tuni hin phat atam jo bep khat chu ina che lha tauvin, tun abana ken kan lah nom chu hile. Hiche sum kibolna ding chungchang a hin kum 15 lang budget hi ana lut ahin. Ahinla sanga thupi jo a jong sem thei ahin, ahinla kabol thei chan u chu hichan hi ahin. Hijeh chun tuni hin hiche sum bol la patna hiche area pastor pa jong hi, ama jong hi kum thah teng le retire ding ahitah jeh in, ama phat lah theina te ding toh kilhona, chule aneo pen pa Sonchung, tuni ama bei nikho ahi toh kilhona, tuni nikho hi hung kigong ahin. Hijeh chun ama jong kipa man, ahilouleh eihung lhahpi thei jeh uva thilpeh neocha cha chu aban bana kahin nei ding ahin. Amasa ina kigin theina ding u ti mai leng ken kathilpeh nom ho hi hin sei jeng katin. Khatna a Reverend Lamkhosei Songthenso, ama jong chu thilpeh khat kape nom in, abana Maneo Songhinboipi, ajihna henlang, ipi pi lou le marble plate henlang, ipi pi hijongle hin boipi dingin, akinganse dungjuiyin boitah hijongle hin bolpi u. Chujouvin hilang hin lhutna ding lungkham tah a kium laiyin, katupa Lalboi in, navah tah a happy chipu ding chu ken kapoh hi diham, atin ama jong kiphal tah a hiche sum hi hin pohlutpi jeh a chu ama thilpeh kape nom ahi. Anina a chun, hiche sum hi hin kipolhung ta jongle, aga tundoh na ding a insah ding ipi pi ham bol ding hi tamtah um ahi. Hiche a hin, Milun Satkhulun ahin, Lunthang Jangkhopao ahin, Letthong, mi li chu hiche a hin abol thei chan u, ahin boldoh u hiti hi ahi ti chu amaho jong thilpeh kape nom in. Chubana, Sonkhomang pi keiho chapa alen pen pa api le apu adam nalai sun chu ajou chun imu tauvin. Api teni hi khat hi Thonghoi ahung thei pon. Nu Lamlhing, Ni Lamlhing, ama jong hi tuni hin amel kamu pon. Hijeh chun hung hijongle amaho khel a la thei ding thilpeh kahin pe ding ahi ti chu ana heuvin lang. Tale, alina a, Thangkholal, amin putpa Songkhothang, Thangkholal ahin, ama jong athi ahitan, hijongle achapa Pro Upa Thangkhomang Haokip ama chu silpeh dinga kana gon khat ahin. O, ahung a le kipa um mama jing a, jou la jong mel kavet le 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 kamu lou jeh a chu. Ti chu ana hen hen lang tale. Mateyang Haosapu, Pu Hemkholun, jong hi Sonkhomang pi, katehpi, asopipa, chapa tahpen ahi. Ama jong chu pon khat silpeh ding kagel in. La kalunggel ho hi kajihdoh thei. Hijeh chun, ajouva, sopi Nenem, kanaovin ahin sah chu, chu jong chu kana bol ahi, tu chung, chung kiphu a ding ahi. Akidang tho na la, La bol them, la bol them ti bou a them hilou dan chu. Amun le phat dungjuia kahung bol jui dan ahi. Hichun hiche jong chu ken ni ijat ham khat kagel jong ahipoi. Pung ijat ham khat kagel jong ahipoi. Minute 5, 10 ma chu chu kajih lhah jing ahi. Hiche toh chun ahin, tah le khat jong hi asah be dinga kadei nalai ahi. Lutna hu kikhel lou hela, chanu tabanga einei nau hi, min jong hi khat khat cheh eiphopi uvin. Achanu nga te jong. Sana han han atiam, molhoi pah pah, sahei lai dum dum atiam. Kei hi ahile, achapa tahpen toh kicheng kahi khah jeh chun, kum sot pah eiti na. Hiche chun kagel a loupi kasa vale. Hichea chu la chu kana jih doh kit ahi. Iti ngai tam kum sot pah, tin la chu kana sun lha in. Chujong chu ni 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 thum kah bou a jong hi kijil dinga kapeh kit ahi kei jong hi. Hichun aman ahin sah thei ham ham le. Chujong chu in sahpeh le ti chu request avel a kahin bol hin tin. Ajeh chu ilunggel ho hi kisei phong thei lou ahi jeh chu. Hitia chu kajih ho le kasuhdoh ho chu ahi jeng tai ti. Chu, kei chun sah jong ngai lou ding, athu a chu sim lha ding kati le. Ka upa u Thanglun chanu neo pen ama hin, Neikhoning, Ningkhochin. Athumna, Lhingnu, Ningneilhing. Tunia hi hung jao thei ham, hung jao thei lou ham, hung thei lou phai a um ahiuvin, amaho jong hi hung lhung man lou lai hin tin. Alina a, Ningneilam, ani te ho lah a, khat Ngangai, Hatngai, le Seithang cha Ningneilam. Angana a, Ningjahat, Haopu le Kholhing chanu. Agupna a, Ningngaikim, Hoinu, ani te ho lah a neo pen nu ahi. Amasapen in, naote nin, hin bolpi jeng teng adang dang jong pang, ama chun. Anina sum hin boipi a, Maneo, Gogopa. Abana, katupa, Lalboi. Sum hin polut ti, chilai amun chan dia. Kai bol ho, Satpulun, Lunthang, Jangkupao, Letthon. Chengse chu atahsa tah cheh nu hu tete leu. Jangkupao um lou ham. Sum kidoh a pat na hi. Satpulun hung lou ham, ahung lou le. Ajugali pa ham, ahead mistri ham khat chu aman joipi jeng ho. Phat le kino ban tai. Abana, sum kumang pu. Kale, champi jeng helo. Ro, Upa, Thangkhomang, Haokip. Kham kham a, hung kibol a hin, kipah tah a kisan cheh a hin te. Abana, Pu Hemlun, Matia, Haosapu. Suna an bol doh thei jeh in ama chunga kipana vetsahna. Abana, Enem. Tun amin pu ho, Sonkhomang pu. Kholun. Amin pu nga lah a thum chu dam ahiuve. Abana Songmangpi min pu ho lou ni le thum amin jong. Ningaikim. Hicheng chu ahin, kipa um kasa in, neocha cha hijongle. Keima ho, tiha kilungdamna ti ham. Khat na chu kahin bol ahi. Ajou a kasei bangin, la chu kana bol ha. Cha jong asa thei umlou. Kei bou bou in kasa thei, ahivanga kasa lou ding kahin sim tha tho ding. Hiche hi 97, October, September lha chu kana bol ahi. Hiche kahin sim lha chai chai le, kei phat chu chai le tai. Laigil ga masapen sah chungnung. Chun le ju genthei cheng kabangna. Singsung jalhaisah le kinepna pen. Iding tai kho vala lhangpha naki jing ham. O boi, kanao kakou chim lou. Nachunnu kouna o najah lou ham. Tong nei don lou. Nei hin ven boi, nachun nao bang kakap kap me. Namangchanna vang khun vaihom din, nanga le lei boi, jing jin jan khun, jou ti lengthei kakhankho hi. Thangvang sangin, sangi boi kangaina. Kamil jou, oi, nakhankho che. Che. Lhasin, naovang, kap kap jong leng o boi. Ichung Pathen phatsah hitante, tahmel in hung lang thei hih jongle chu. Jan mang beh in o boi, naovang kalai kabanna. Hiche kasei bang chu, koimacha jong sa thei lou. Sa jong kisa doh kha lou. Kei bou bou in kasa thei. Hiche akai hi, NC Doungel kabol sah ahi. La hi, Kimchan pa hi tunia hung lou hai. Kimchan pan, kikhopna khat ti lam le la bol in asun asun in. Kimchan pa bani pha gu le tai kati le inuisan u. Tuni hin, hiche jong ahi. Ajo teng le, Nenem le Peter le khat kabol pen chu. Katepun eimin von ahi, iti ngai tam kum sot pa ati hi, gil kasa val jing in tuni chan a hi. Chea chu chila hi, kana bol ahi, hiche chu asah masang jong chun athu jong chu hin simdoh le kanom in. Ajou a asah masa jong chu athu chan bol chu na. Khatvei ahin simdoh thei kit le ti chu request kahin bol nom in. Hiche chu hin tuni hin imacha vannoi leiset hi. Emmanuel Church Choir in Pathen vahchoi la hin sahpeh un tin, chujou le houlimna phat chomcha cha mang dingin, Haupu, Nu Thenlam, Thangmang, amaho thum chu aban ban in kilah le aphante, Emmanuel Church Choir. Nomin leng unte ti lai.